olo amene weight loss yomwe yoti munthu wapita ku gym waonda. Ndikumbukira nthawi imene yoyo madam ena ankagwira ku TV Malawi anaonda amwene Malawi anagwedera amene waonda bwanji ngati kuti kuondako ngati kuti kunenepa ndi china chake. Amalawi mweziyo zoti kunenepa tayamba kutumbwa nako kumbwambwana nako chifukwa choti HIV itabwera anthu amaopa ndi trauma imene iyi ndi trauma. Amalawi timaopa kuonda chifukwa choti akupanga associate ndi chani ndi HIV. Pano pa anthu kunenepako ndi psychological response kuchokera nthawi imene yoyo HIV itavuta pacha amaona ngati kuti kuonda equals HIV. Zikuchokera ku stigma zimenezo. Kuonda ndi chinthu chabwino kwambiri. Kuonda ndi chinthu chimene chingakupangiseni kuti inuyo mukhale moyo wautali. Koma aya mwene mzimayi asayesere kuonda, mamuna asayesere kuonda, ndikuti abwera pamenepo waonda bwanji ali ndi matenda wadya pati wavulala